Merkredi le 13 Desanm, nou bilten an Kreol. Bonswar e byenveni. Nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Pour evite ki dimoun i tonm dan det initil e konmans met dekote en larzan, en kanpanny pour progranm ledikasyon dan bann zafer finans in lanse ozordi. La ki ron pwen kot erport in preski konplete, i ekspekte annan mwens konzesyon trafik e plis sekirite pour motoris e pyeton dan sa landrwa. Desizyon Prezidan Donald Trump pour rekonnet Zerizalem konman kapital Izrael i topik diskisyon parmi dirizan bann pei. Nouvel an detay aprezan. En kanpanny in konmanse pour eksplik dimoun ki mannyer pour pli konn planifye zot bann depans. Sa pe fer pour ed zot evite tonm dan bann det initil e pour zot met dekote en larzan ki zot riske bezwen pli tar. Sa progranm ledikasyon dan bann zafer finans in lanse par Labank Santral Sesel e Lotorite Servis Finansyel, FSA. En lazournen tipik anvil kot i annan tou bann siny en sosyete konsonmasyon. Tantasyon i for pour aste tou sort keksoz, sirtou letan i annan lenfliyans piblisite. I fasil alors pour depans plis ki vreman neseser. Bann servis ki labank i ofer i en lot domenn ki dimoun i devret konn plis lo la pour zot kapab pran en bon desizyon e pa angaz zot dan bann sitiyasyon ki kapab vin en problenm. Par egzanp, ler en dimoun i garanti en lot dimoun pandan prosedir pour pran en loan. I osi annan bann term dan domenn finans ki dimoun pa konpran, tel ki lasirans, sekirite, lenvestisman, bidze. Si en dimoun i antre dan en kontra finansyel avek en lot dimoun, sa dimoun i sipoze konpran bann terms, bann condition. Demen, nou pe mazinen pran bann keksoz parey hired purchase, ensi de swit. Nou ekspekte avek sa plan stratezi, dimoun ava konpran sa bann prodwi finansyel. Dan son senplisite, savedir ou pe anmenn knowledge pour bann dimoun pour zot kapab konpran sekter finansyel pli byen. Plizyer lorganizasyon i sipoze ede avek sa kanpanny. Sa i enkli Minister Ledikasyon ki kapab entrodwir bann progranm dan lekol. Par egzanp, youth, nou pe met lanfaz pour ganny Minister Ledikasyon pour zot kapab dedye towards met financial education dan curriculum lekol, even dan PSE, pour kapab edik bann zanfan pour konmans sa latitid savings. Bann medya osi pou ganny servi pour transmet lenformasyon senp, kler, lo ki mannyer bann tranzaksyon finansyel i marse pour dimoun. Dan en letid lo Mahé, Praslin ek La Digue, anviron enn dan sak set dimoun i tir tou zot larzan konman zot gannyen. Zis enn dan sak senk dimoun ki fer en bidze pour byen planifye zot depans. So nou napa sa kiltir savings dan Sesel. So avek sa stratezi, nou pou target dan diferan group. Parey nou konmans kot marmay lekol, nou pou al kot adilt, bann dimoun ki social and financially vulnerable, apre bann small and medium enterprises, bann antreprener ki dan bann pti biznes, zot vreman konpran ki mannyer i kapab ed zot ler zot fer zot bann proze, either parey pour marmay lekol, ki mannyer zot konmans konpran ledikasyon finansyel, savings, pour zot kapab, ler zot antre dan lemonn travay, kwa ki zot bezwen fer ler zot ganny zot larzan. Mantalite savings Sesel, ki ler nou war konmsi napa vreman en savings culture parey nou kapab dir. E sa i fer ki financial uptake of bann prodwi finansye parey lasirans, oubyen menm lenvestisman dan stock exchange i pa a la nivo ki nou ti ava kontan parey CEO ti pe dir, i annan zis 1% dimoun ki aktyelman invest dan securities, i bann long term investments avek long term savings ki nou war vreman en mankman. Sa progranm ledikasyon dan bann zafer finans pou ale ziska 2020, apre pou annan en lot letid pour konnen si in reisi pour ed dimoun pli byen servi zot larzan. Touzour dan domenn finansyel, Labank Santral Sesel in organiz son premye sinpozyonm ki ti fer lotel Eden Bleu yer apremidi. Reprezantan plizyer lorganizasyon ek lenstitisyon finansyel ti asiste sa rankont. Sa sinpozyonm, plis ki 3 erdtan, ti adres plizyer size ki annan pour fer avek Labank Santral li menm e osi dan sekter banker. Le 1 Desanm sa lannen, i fer 39 an legzistans Labank Santral Sesel. Plizyer aktivite in ganny progranmen sa lannen ek lannen prosenn, vi ki sa labank pou selebre son 40yenm laniverser. Enn parmi i sa sinpozyonm ki sipoze ganny fer tou le lannen. Tenm sa sinpozyonm i Island Economic, The Case of Seychelles. Konpare ek bann kozri ki Labank Santral in fer oparavan pour komemor son bann laniverser, sa sinpozyonm in ganny dekrir konman enn ki pli edikatif, avek lide pour fer manm piblik konn plis lo fonksyon Labank Santral Sesel ek bann desizyon ki i pran. Gouverner Labank Santral, Manmzel Caroline Abel, ti premye pour pran laparol, kot i ti koz lo rol Labank Santral dan lekonomi e lenportans annan kominikasyon efektiv avek manm piblik lo rol sa labank e bann defi ki i fer fas avek. E ki mannyer nou dan Sesel, Central Bank, nou regard bann keksoz ler nou pe enplimant polisi dan tou son totalite. Apre nou'n pran nou trwa lezot topik ki dimoun pe koz bokou lo la. Nou konnen pour dir piblik i demann bokou kestyon lo labank, akoz labank i fer profi, akoz lentere i o. Nou koz bokou lo pri lavi, kou lavi. Apre, an se moman, i annan deba bidze, bidze 2018, ki dan totalite i montre bann topik ki piblik pe koz lo la e ki piblik i kapab asosye zot avek. Trwa lezot dimoun ti'n osi ganny swazir pour koz lo diferan topik. Sef Egzekitiv Lasosyasyon Banker Sesel, Msye Norman Webber, ti koz lo devlopman e defi sekter banker e ki mannyer sa sekter in evolye e ki pou ekspekte a lavenir. For example, if there is a large volume of currency notes, both local and foreign currency notes, it could be a symptom of an underlying economic or social problem which needs to be studied. If you have a cash-rich society, it may signify the existence of a parallel or illegitimate economic activity. The governor has referred to it as the possibility of the funding of drugs. There's continuing costs of high volumes of currency in circulation, and the challenge by banks will be to continue to find ways and means, always in conjunction with the central bank, to make progress towards a cashless system of payments and remittances as far as practically possible. Lo son kote, konman en reprezantan sekter prive, Msye Paul Chow ti koz lo konpleksite formasyon bann pri efektiv dan en pti lekonomi, me selman ki annan marse lib. The price of an item in the retail shop have relevance only to the share this particular product has in the total sales of the shop in question. Hence, the price to the customer would be one that would increase or maintain sales volume overall. Lot personnaz ki ti pran laparol ti Sekreter Prensipal pour Finans, Msye Patrick Payet. Since 2008, we've started to on a top-down approach of budgeting compared to previous years where we used to have a bottom-up approach. What I mean by top-down approach is we try and see how much revenue we will collect, forecast it for the next 2 to 3 years, and then, based on our debt strategy, how much do we need to save for us to meet the fiscal balance on a yearly basis. Apre bann prezantasyon, ti annan lansman konpetisyon logo Labank Santral ki pou fer boner lannen prosenn, e gran venker sa konpetisyon, son logo pou ganny servi pour selebrasyon ek aktivite 40yenm laniverser sa labank. Konsey Minis in pran plizyer desizyon dan son rankont ozordi, e sa i enkli serten regilasyon e prozedlwa. Konsey Minis in aprouv nouvo regilasyon pour agrandir oubyen azout lakaz Roche Caiman. Sa bann nouvo mezir pou donn bann opsyon standar ki propriyeter lakaz i kapab swazir pour agrandi lakaz, ki a redwir kou kot staz planning. Konsey Minis in osi aprouv prozedlwa konsernan tretman aletranze. Sa nouvo lalwa pou anmenn plis transparans dan lafason ki sa servis i ganny ofer. In aprouv en regilasyon pour etablir lanrezistreman bann travay ki annan pour fer avek lasante an akor avek lalwa Lotorite Lasante Piblik. Sa regilasyon i a permet sa lotorite pour direkteman regilariz tou bann pratik lasante e bann ki annan pour fer avek lasante isi Sesel. Konsey Minis in osi aprouve pour etablir en board pour administre dan latransparans fon spesyal pour zanfan. In aprouv kategori bann aktivite servis fineray ki pou napa taks VAT lo la. Sa i ekspekte redwir kou fineray. Konsey Minis in osi aprouv regilasyon lo larzan ki bezwen peye anba lalwa zwe larzan oubyen Gambling Act. Finalman, in aprouve pour Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen pour tanporerman anploy ansenyan sorti Moris pour ansenny nivo P4 ziska P6 akoz en mank ansenyan. Sa i form parti lagreman bilateral sinyen ant Sesel ek Moris an Oktob sa lannen. Konzesyon trafik preski kot Ros Torti i ekspekte redwir la ki ron pwen kot erport i preski konplete. Sa landrwa i osi ekspekte vin pli an sekirite pour motoris e pyeton. Me par kont, i annan ankor serten travay ki pe fer e Lazans Transpor lo Later in dir ki neglizans serten drayver pe ogmant risk danze kot sa ron pwen. Depi ki konstriksyon sa ron pwen in konmanse, konzesyon trafik in inevitab. Depi wikenn, apre ki preski tou konstriksyon mazer sa ron pwen in terminen e preski tou demarkasyon in fini fer, i annan mwens konzesyon trafik. Avan sa bann marking ti ganny fer, nou ti ganny en bon pe konplent avek motoris, e nou menm nou war sitiasyon ki mannyer ti ete, me proze pa ti ankor fini. La prezan ki bann marking in fini, nou'n konmans ganny en pe bann dimoun pe call nou pe dir la i en pe pli meyer. Msye Perrin Onezime, en drayver taksi ki frekant sa landrwa toulezour, i dir ki sitiasyon trafik in amelyore. I deblok trafik en pe vitman. Akoz letan i ti napa sa roundabout la, transpor ti vin de mouvman transpor ansanm, i ti fer ki transpor i blok toultan. E tandis ki si nou servi li byen, nou vin en transpor alafwa, i deblok vitman. Sa ron pwen in konstri avek bi pour fer sa landrwa ki bokou pyeton e motoris i frekante vin pli an sekirite e an retour redwir konzesyon. Par kont, Msye Herat i dir ki annan motoris ki pe pas dan sa ron pwen avek bokou vites, sirtou bann gro kanmiyon avek materyo konstriksyon ki poz en danze pour lezot transpor. Proze semen kot sa ron pwen pa ankor fini. Se selman sa ron pwen li menm ki'n fini konplete. I ekspekte annan ankor konstriksyon dan sa landrwa. Sa entrance ki egziste kot erport, pli tar pou ganny bloke konpletman, me nou pe esper proze entern kot erport li menm pou rearanz zot sirkilasyon trafik anndan pou konplete, pou nou kapab blok sa akse. En lot keksoz petet pou note se devan kot erport li menm, kot entrance i ete, i annan bann marking tanporer ki nou'n fer, ki egzakteman parey ti ete avan. Sa i pou fasilit bann motoris ki pe antre kot erport sorti dan sid. Me letan sa akse egziste, i ganny bloke, tou sa bann marking pou sanze, e osi avek sa proze trwazyenm lane ki pou sorti Pointe Larue pou vin kot erport, tou sa bann marking laba pou sorti, savedir pou annan trwa lane from sa roundabout ziska Pointe Larue. Msye Herat in osi dir ki Lazans Transpor lo Later i annan plan pour konstri en ron pwen lo laveni Bois de Rose vizavi STC Hypermarket, kot la i annan bokou konzesyon e menm risk aksidan, sirtou dan bomaten e apremidi. Bann devlopman dan travay Lasanble Nasyonal. Lasanble Nasyonal in aprouv de mosyon pour ratifye lagreman ki Sesel i annan avek Moris. Sa de lagreman ki permet le de pei lapes dan lanmer kanmarad. Dan deba, bann manm ti dir ki sa lagreman i anmenn bokou benefis dan lekonomi, e menm sa, an pratik, i bezwen ganny swiv de pre. Sa de mosyon ti prezante par dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Charles De Commarmond. Lagreman ki permet Sesel avek Moris lapes bann pwason ki naz en pe pros avek sirfas lanmer, tel ki ton, karang, bonit e dorad dan lanmer kanmarad, ti sinyen ant le de pei an Mars 2005, kot tou le 2 an sa lagreman i apre ganny renouvle. Sa lagreman i fer ki ler en bato, par egzanp en bato ki pe flot paviyon Sesel, pe lapes sa bann pwason dan lanmer Sesel, si sa bann pwason i naze e desot balizaz e antre dan lanmer Moris, sa bato i kapab kontinyen swiv sa bann pwason e atrap zot. Dirizan bann zafer gouvernman, Msye Charles De Commarmond, ki ti anmenn sa mosyon pour demann Lasanble pour ratifye sa lagreman, i dir ki aktyelman Sesel i annan 13 bato ki flot son paviyon ki lapes sa bann pwason dan lanmer Moris, e Moris li i annan de bato ki lapes dan lanmer Sesel. E dapre bann dernyen lagreman, Sesel ti pe pey en license 90 000 dolar par bato pour fer sa, e Moris 70 000 dolar akoz i annan mwens bato. I dir sa lagreman ti'n devret renouvle sa lannen, me sa pa'n ganny fer akoz de kote ti ankor pe diskit bann nouvo term sa lakor. Olye al license par bato zis koumsa menm, zot ti pe diskit lo license par bato, me selman lo catch, lo sa ki zot ratrape. E la, pli ou ratrap plis, pli ou license fees i pou monte. E la Sesel ti ava benefisye. Oparavan, kan mannyer ti ete la, Sesel i pa telman benefisye, se Moris ki benefisye en pti gin plis ki Sesel. Msye De Commarmond i dir ki gouvernman ti anvi anmenn sa lagreman devan Lasanble Nasyonal pour ganny son laprouvasyon e osi pour fer ki piblik, sirtou peser, i konnen ki pe pase dan sa domenn. Pwason laflot, vre, i pas bokou dan nou delo, me apre ki in depas nou delo, en lot pei, en lot bato, i kapab tranp pour li zis an deor balizaz e i pran tou. So, nou pa kapab dir nou al met fees telman o kot personn pa enterese pour vin lapes kot nou, e apre nou perdi in the process. Manm Lasanble pour distrik Anse Etoile, Msye Ahmed Afif, ki ti premye pour koz an faver sa lagreman, ti dir ki sa lakor i anmenn bokou benefis enportan dan lekonomi pei, me ki neseser ki annan bon sirveyans. I byen annan en lakor kot i ankadre ki kalite pwason ou kapab lapes, e mwan sa ki mon'n ganny dir, se ki napa okenn moman ki sa lakor pou permet okenn bato Morisyen pou vin lapes lo nou plato. Malgre ki nou pe dir tousala, i enportan ki nou annan kapasite pour nou sirvey sa bann aktivite. Sa laspe sirveyans sa bann aktivite lapes i en pwen ki'n sorti for, kot preski tou manm ki ti entervenir ti koz lo la. Ki monitoring zot pe fer pour asire ki, parey taler nou pe dir, Sesel i annan en border, napa keksoz ki pe ganny sorti, nou bann pwason pe ganny lapes dan nou delo pe ale, me nou pa konnen kantite. E bokou i demande, be akfer nou bezwen al les Morisyen vin lapes kot nou, e zot, zot pou les nou lapes kot zot, ki nou pou al lapes dan delo Moris? Ki nou pou al lapes? Napa pwason laba. An realite, i annan en pe laverite ladan, me selman, sa ki enportan, se ki i pe envit bann bato ki anrezistre Moris pour vin lapes e pour servi nou bann fasilite por, dan Por Victoria. Manm Lasanble pour distrik Glacis, Madanm Regina Esparon, ti eksprim konsern ki bann peser lokal pa konn ase lo benefis lagreman. E la i ti demann SFA pour fer ki annan plis konsiltasyon e sansibilizasyon avek bann peser lokal. Letan zot ti pran laparol, Minis responsab pour lapes e osi bann teknisyen ti dir ki bann pwen ki bann MNA in fer sorti, tel ki konsiltasyon avek peser lokal, pe ganny pran an kont. Zot ti osi defann zot bann diferan sistenm sirveyans ki annan an plas pour fer sir ki lotorite i reste an kontrol e keksoz pe ganny swiv de pre. Wi, sistenm i kapab annan glitch andeler avek, selman nou'n mete sa bann soz. E ki osi ki dan bann lenformasyon kan i arive, i kapab anvoy en alarm kot en marmay, nou pa travay 24 lo 24, en marmay i kapab konnen par kont i annan en alert, i go on the system, from home or from the internet, nou view li, nou gete, nou konfirmen si keksoz i oke pour soz sa. Oke? Pour osi, menm parey osi pour observer coverage. Nou napa 100%, but akoz kantite bato ki annan pour nou kapab met tou sa lo la, it's vreman, vreman en challenge. But we try our best to cover. En group fermye lo Praslin ganny plis konesans e konpetans lo ki mannyer pour servi pli byen pestisid. Sa ti atraver en latelye organize par Lazans Lagrikiltir ki ti fer dan Sant Kominoter Baie Ste Anne. Dan lepase, nou bann zanset ti servi lasann pour kontrol bann pes lo zot laferm, me konmela i diferan, zot servi plito bann kemikal ki ganny melanze dan en gran volim delo e ki ganny spray lo bann plant. Zis parey sa travayer lo laferm Msye Flavien Ibon, Côte d'Or, i pe prepar li pour al spray. I fer sir ki i met lekipman apropriye parey overall, legan, mask, sibout, i melanz byen delo avek sa kemikal ki i pe al servi, i fer sir ki sa dozaz i korek avan ki i konmans tret sa pye ponplemous. Msye Ibon ti parmi plizyer lezot fermye ki ti swiv en sesyon travay kot zot ti aprann plis lo fason pour servi pestisid an sekirite. Pestisid i touy bann zensek oubyen pes ki atak bann plant, me i enportan ki fermye i konn byen dozaz ki merit ganny servi pour pa afekte son lasante. Kot stor lagrikiltir, zot vann prodwi pour elimin seni, pwazon lera e koupa, e pestisid dan son form konsantre pour tou lezot nouvo maladi ki'n kapab antre dan pei e ki pe atak bann plant. I annan danze ler en fermye pe servi pestisid. Bann danze i vin pli aparan lo bann fermye zot menm, zot ki pe servi sa prodwi dan son form konsantre. So, se sa ki sa bann training i fer pour montre zot ki mannyer zot pli byen kapab protez zot lekor vi ki zot ki pe deal ek sa bann prodwi dan form konsantre. Akoz apre sa, letan sa prodwi in ganny mete dan son melanz ki demande, i zis en pti git pestisid ki ganny deleye dan en gran volim delo. So, be dan son leta, letan i ankor konsantre, la ki bann fermye bezwen konpran byen ki mannyer nou protez nou lekor pour nou pa anpwazonn nou lekor nou menm ou afekte zot lekor. Sa sesyon travay ti fer pandan 2 zour, ki ti kouver plizyer size, parey nouvo teknik pour fer sa travay, konn bann nouvo prodwi ki annan aktyelman lo marse e fason pli efikas pour servi li. Marie-Antoinette Bristol, i dir ki sa sesyon pou ed li bokou dan son travay. Well, mon fer lagrikiltir lo en baz part-time e nou pe vin fer refresher course pour servi pestisid, bann nouvo stil pour servi, bann nouvo prodwi ki annan pour servi pour kontrol pes lo laferm. Akoz ou krwar i enportan pour vin aprann bann nouvo teknik e konn en pti pe plis lo bann nouvo devlopman lo pestisid? Non, akoz toulezour nou war pour dir i annan bann nouvo pes ki pe antre dan pei, e i annan bann nouvo pestisid ki ganny entrodwir pour servi pour kontrol sa bann pes, alor nou bezwen met nou azour avek bann nouvo devlopman. Msye Agatine in dekrir partisipasyon bann fermye konman tre ankourazan, me ki ekspektasyon alafen sa sesyon? Ben, nou ekspekte pour dir letan zot sorti la, zot pou pli byen kapab konpran bann keksoz petet ki zot ti pe byen fer, nou amelyor lo la, nou build up lo la, bann keksoz ki petet zot ti pe annan pa tro kler lo la, zot ava pli sir. E byensir, mon ekspekte pour dir prezan zot pou dan pozisyon pour zot kapab pli byen protez zot lekor, zot prodwi e nou annan osi zot kliyan ki nou vann nou bann prodwi avek. Lanket dan ka Marvin Asba ek Peter Zoe pe kontinyen. Marvin Asba e Peter Zoe ti ganny raporte manke depi pli boner sa lannen. Marvin ti ganny raporte manke konmansman Zilyet e Peter Zoe, li, ti ganny raporte manke anviron en mwan apre. Komisyoner Lapolis, Kishna Labonte, ki ti dan progranm Bonzour Sesel, in dir ki dan ka Msye Zoe, zot pa vreman annan nouvo lenformasyon. Me dan ka Marvin, zot in ganny nouvo lenformasyon ki zot pe travay lo la. Marvin Asba, i still en active case. I annan serten lentelizans ki ler mon'n vini, mon'n gannyen. E yer mon'n fer kontak, e nou pe al pursue sa investigation, akoz nou annan serten, sa lentelizans, si oule, nou pe konkretiz li ki nou kapab move forward e nou pou travay lo la. Bann fanmir ti vin vwar mwan, mon pa ti konnen si sa zot bann fanmir, mon ti pe dir zot ki bann papa, manman, frer e ser Marvin. Mon dir zot ki mon ti annan, mon pa'n al an detay, akoz mon pa kapab dir sa lentelizans ki mon ti annan. Me mon pe travay lo la, mon dir zot apre mon a donn zot en feedback pli tar. Si sa lentelizans i pa abouti nanryen. Konmsi zot in ganny nouvo lenformasyon lo ka Marvin? Wi, mon ti gannyen, personnelman mon ti gannyen. Ki nou pe travay lo la. E nou, since yer, nou ganny sa konfirmasyon, i en dimoun ki nou pe rode. E li menm. Lo kote Msye Zoe? I pa tro aktiv, e menm bann fanmir, mon pa tann nanryen, pa'n vin kot mwan osi. Mon pa tann nanryen osi lo, en eta lo bann lenformasyon ki mon'n gannyen, ler mon pa ti dan NDEA. Mon ti dan NDEA, mon pa ti kot lapolis lo la, me mon pa kapab devwal, mon pa dan pozisyon pour devwal la kot i kapab ete, etsetera. Me petet fanmir ti kapab vin kot, raport en kou kordgard, nou a fer enteraksyon ek zot, nou a konnen apre si zot annan okenn lenformasyon pour nou kapab move forward. Dan en zizman rann par Lakour Siprem yer, le 12 Desanm, en zonm sorti Belvédère in kondann 6 an prizon pour lofans agresyon seksyel kont en pti fiy 8 an. Sa lensidan ti ariv an Out 2015 kot lakour kot sa zonm ki trouv boper sa pti fiy ti pe reste ansanm avek li. Sa letan sa akize ti annan 27 an. Bann zanfan lekol primer Anse Royale ek segonder Beau Vallon pe ankouraz lezot lekol pour resikle e reservi bann materyo pour ede amelyor lanvironnman zot lekol. Sa de lekol in sorti meyer dan progranm Eco School pour sa lannen. Progranm Eco School i fer toulezan, kot bann lekol primer ek segonder i partisip dan bann aktivite pour proteksyon lanvironnman. Zot osi ganny zize lo mannyer zot anbeli lanvironnman zot lekol. Parmi bann lekol primer, sete lekol Anse Royale ek Baie Lazare ki ti reisi akimil ase pwen pour tonm dan kategori 3. Sa i bann lekol ki zot performans in remarkab. Me sete lekol primer Anse Royale ki'n sorti meyer lekol primer pour lannen 2017. I pa premye fwa ki sa lekol i ganny sa tit. Nou'n fer bokou aktivite, parey nou'n fer koup larou ek boutey. Nou'n osi kree bann keksoz natirel, parey bann keksoz parey kanna, lot parey sak, nou'n fer nou, parey bann vye papye naswar, konmela dimoun pe brile, pe zete, nou, nou'n resikle, nou pa'n brile, be nou'n fer sak avek, konmsi nou'n kree keksoz parey sa pour zot nou menm. Bann zanfan lekol Anse Royale in resikle diferan materyo, tel ki larou loto, boutey plastik e lezot. Avek larou, zot in kree diferan po fler. Zot pe osi sonny zannimo. Nou annan nou en action plan ki nou fer, ki nou eksplik tou ladan. E nou pran nou en an pour nou kapab fer li, en travay kontinyel ki lannen prosenn pou still kontinyen. Nou servi plis bann materyo resiklaz, par egzanp larou, bann dibwa palet, boutey plastik, bann keksoz ki dimoun pe zete dan lanvironnman, nou pran, nou servi sanmenm, nou fer nou dekor nou lekol. Sel lekol segonder ki'n reisi tonm dan kategori 3, sete lekol segonder Beau Vallon. I fer 4 an depi ki sa lekol i ranport sa pri. Direktris lekol segonder Beau Vallon in dir ki zot toultan pe rod fason pour amelyor leta zot lekol. Si ou get deryer mwan la, nou war pour dir nou annan bann touron dibwa pour lanvironnman. Tou keksoz ki nou'n fer lannen, oubyen bann lannen avan pour lanvironnman, pour Eco School, nou fer recycling. Tou keksoz nou recycling. E la deryer mwan, annan bann touron dibwa ki nou ti'n koup pye mang e nou fer li konman bann sit pour bann manrmay asize anba pye dibwa letan lunch ek break. Annan plis landrwa pour zot asize, i annan sa. Apre, annan bann baraz kouler ki nou'n fer. Apre, nou annan nou zarden anba ki ou a remarke pour dir tou sa bann, nou'n plant li en pe lo oter, parey nou dir, plito ater, ek bann kourpa, bann bebet ki nou annan. E tou sa la, bann dibwa ki nou'n al rode kot laboutik Malbar, partou. E menm annan larou, bann larou osi ki nou'n al rode, nou pe plant, nou'n plant ladan pour fer bann plan medisinal. Tou sa la en pe bann anplis. Sa aktivite i ed bann zenn pour devlop en lapresyasyon pour protez lanvironnman. Vwala, sa ti nou bilten. Mersi pour swiv.